Selam dostlar. Bugün sizlere Adana İmamoğlu Alaybeyi Köyü'nde yer alan, geniş arazili, kullanıma hazır bir çiftlikten bahsedeceğim. Doğanın içinde sessiz, sakin bir yaşam alanı arayanlar için gerçekten harika bir yer burası. Toplam 8.985 metrekare tapulu araziye sahip bu çiftliğin içinde 2 adet kargır ev, biri taş ev, diğeri ahşap lambri ve 400 metrekare kapalı dam alanı bulunuyor. Elektrik ve su altyapısı hazır. Arazi yaklaşık 400 bin metrekare Meraya Sıfır konumda. Yani ister hayvancılık yapın, ister tarım, isterseniz de doğayla iç içe bir yaşam kurun, her şeye uygun bir yer. İçerideki evler bakımlı ve aktif kullanılıyor durumda. İstersen hemen taşın, istersen kendi tarzına göre yeniden düzenle. Bahçede 20 kök civarı aşılı zeytin ve meyve ağaçları var. Toprak verimli. Köy içi konumda olduğu için ulaşım da oldukça kolay. Buradan İmamoğlu merkeze sadece birkaç dakika içinde ulaşabiliyorsunuz. Bu çiftlik, hayvancılık yapmak isteyenler, tarımsal üretim planlayanlar ya da şehirden uzak, huzurlu bir yaşam hayal eden aileler için tam bir fırsat. Konumu itibariyle de yatırım açısından oldukça değerli ve kıymetli.
Hayvan damının arka çıkış kapısı doğrudan 400 bin metrekare meraya açılmaktadır. Gördüğünüz bu alanın tamamı meradır. Eğer siz de doğanın kalbinde Meraya Sıfır bu güzel çiftliği görmek veya detaylı bilgi almak isterseniz iletişim bilgilerimi açıklama kısmında bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.